Odun kokusu, çokan uruması hem bolgarkanın işlemesi, hepsini bunu vardı nasıl duymaa hem işitmää Çadır-Lunga kultura merkezindä bu yaz günü. Yapıda erlerin, sţenanın hem kresloların kapital düzmäk işleri geçiriler. Nicä paylaştı kultura kurumunun öndercisi Janna Paşalı, polun döşemesi burada taa yapının açılmasından, 1970-inci yılların bitkisindän diiştirilmedi. Odundan pol, angısı taa 1978-inci yılda yapıldı, o vakıt, açan kultura merkezi ekspluataţiyaya verildi, ii kullanıldı hem bizim artistlärlän, hem kasabanın yaşayannarınnan, angıları burayı türlü yortulu olaylara gelärdilär. Ama bu pola 40 yıldan zeedä. İnsan, kim eski odunnarı ondan çıkarardı, esap aldı, ki yapılıydı vakıtçasına bu işlär pek kaliteli. Düzmäk işlerin üüsek kalitesinä hem uzun kullanılmak vakıdına şindi dä kultura merkezinin öndercisi umutlanêr. Zalanın polun hem sţenanın yapılması için zamandaş materiallar hem tehnologiyalar kullanılêr. Стяжка цементная, потом идут установка лагов, потом идёт диагональная установка досок и уже выстраивание. İlk kat ţement döküler, sora laga koyulêr, nedän sora sţenanın üstü maasuz hazırlanmış kuru odunnan döşeniler. Diil boyalı odunnar, ama nesoy standartlara görä kultura evlerin sţenaların üstü yapılêr. Не лакированных, а так, как оно должно быть по СНиПам тех полов, которые используются в домах культуры. Önemli işlär zalada da geçiriler, neredä hem polun döşemesi enilener, hem dä kresloların düzülmesi dä yapılêr. Полностью обиваем наши кресла и проводим ремонт. Bütünnä kresloların üstünü eni materiala diiştireriz. Bundan kaarä, neredä lääzım, faneraları hem odun parçalarını da enilederiz. Bütünnä diiştirmää kresloların konfiguraţiyasını hem materiallarını plastmasaya ya kompozit materialına düşünmeeriz. Neçinki eski kreslolarımız ölä dä yakışıklı. Onnarı şindän sora 40 yıldan zeedä kullanêrız. Свыше 40 лет, близится 45-летие. O zamandan sora, nicä polun üstünü eni oduna diiştireceklär, kendi erlerinä kreslolar da koyulacek. Nicä nışannadı düzmäk firmanın çalışanı, hepsi işlerin yarısından zeedesi şindän sora yapıldı. Orak ayın 20-sindän işleri başladık. Sţenanın üstünü çıkardık. Polların üstünü, skaunnarın altında hep ölä. Büünkü gün 60 proţenttän zeedä işleri geçirdik. İlk yortu, angısını plannanêr geçirmää eni düzülü zalada, paylaştı kultura merkezin başı, o "Gagauz sesleri" festivali, angısı adetçä Çadır muniţipiyasında her yıl yapılêr.